There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, make sure the lights are feed of the dark, spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hurt no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you to hold me. Closer now, just a little closer now. Come a little closer, I need you to hold me Ai hola koro sa sure di ngoluki tu sahubat kita mari berhasian boto ongma sure na lauri ho dang peduli yang barang nason dia bego iba holoki mengadian di boto hasian
tolong nirohaki ngaleleng saya tarpai maaf oloroh itu muli tuau rade durohaki menjalo rohami iya semacai sona pakilala aki hasian tiop mata aku buat itu tulang bumi Paboa tuau hasian Paboa tuau panggil ami hasian Olo aku roi lulu aku roi hasian asa tungso Bagas joron di bata tamata puji di bata sian nasa rohat tamatangnya kita marulup-ulup jalan marasni roha rohami ali Jehovah marhiti ari sadarion na pinasahat mo tuhami didut hodope ho sa hamuluan dilit kodope gugu hahipason ng lasni roha na siyako alani Tuhan tamama pujian nami ho marhiti sa luhub na papahenan mo di ngulo nami ali di bata di boto hodo jalan kita tak hodo siya dulu kabadion mo ima Tuhan lumubima disakap ni anak dohot buru ni huriam ima bere nami dinalaborhat kami tokin nari Tuhan mangudurhon na sida dinalaho madjalo pasu-pasu parang sarepeon marhiti na posom posdorohan nami ali Tuhan asanggiat todim to di purbadian namian di bagasan nguluni nasida asanggiat di bagasan las ni rohado dami holong nasyako nasida Tuhan dinalaho madjalo pasu-pasu nasyako atong asimarohang Tuhan marudut dopen ng ulon nami marhiti adat siapa tahon namin no naliamang tuhodo pasaton nami asanggiat ho totong siya na mamuhay sahat di na mangujungi sikop di bagasan las ni roha gabi marulup-ulup jalan malas ni roha hami di bagasan arion atong paborat mahami aliamang di bagasan asin roham urasi hami siya dosa nami nagudangi mulupi Tuhan marlok dosa ngulo nami ng ulon nami sa darion sesa marhiti huwaso ni mudarmi sa tamahami Tuhan rojong-jong dot madjalo asin roham jalo matayang nami di basan Jesus Kristus Tuhan martangyak kami tuho asin ni rohani Jesus Kristus holong na setia sa dibata ama dohot persoalan itu di perwadia mana madongani hita sa manugot narion sahat rodi sa liling-liling na amen horas madihita. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because
Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, will have it all.
di bata ama, dohot gor ni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni Tuhan di Purbadia. Ariondo ngaji na di ni Jehovah, marulupuluk jalan marlas ni roha mahamu di sini. Saya menumpak mahu, ia le Jehovah, saya ho mana mabai majai. Marlas ni roha mahamu tokong di bagasa Tuhani, ula lima mando, marlas ni roha mahamu. Aku ni ale pamuli do toroan, oleh kamu ma Jehovah mahiti las ni roha. Roh mahamu tunjuluna mahiti olo-olo. Alayang gam, doan sajaku, ikun jauh lagu holonan. Undul mahamu. Tapuji matu harta, marende mahita siang bukwende. Maranatha. Oh betapa sungguh mulia kasih dan anugerahnya yang kudus. Dialah sang penebus dosa kita, dialah terang hidup. Pujilah Dia, pujilah selalu sepanjang jalan hidupmu. Dialah Yesus Tuhan, sahabat sejati. Hanyalah Dia
dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dohot dainang nahi nahulungan di bagasa Tuhata Yesus Kristus hatani di bata inalaho pajongcong patlonga saripeo ima anak ni Huriata anju parulian si hombing dohot oroan yukina boruna beban wenetami do ima suratnya Apostel Paulus mandaboton Huria Efesus ima Efesus 4 ayat 24. Efesus bindu 4 ayat 24. Efesus bindu 3 ayat 24. Soalnya maha tani di batang tapayuti hukma dirohata jala solukuk kamuma jolma naim baru natinopa sumatu dewata di bagasan hati korang dohot hapolino namar hasitongan ido yang go sahana damang dohot dainam molo dido suluko kamuma jolma nebar berarti hata suluk ima sen hata dasar berarti namar lapatan mencaplok manang pindah tempat. Jadi molo talapati marhiti turbukor di mana bahwa tidak berada di luar tetapi berada di dalam. Suangsonido nang dipangidohon ni Apostel Paulus tarlungu ima nang di Huria Efesus hati-hati asalnya nasida mangulu di bagasan jolma nebar molo jolma naik baru ima jolma nang bangun di bagasan holong nasihat di mata jala jolma nau marhaporsia ima Tuhan Yesus Kristus alani jolma naik baru do jolma nalama kodam bui mardu Puasa untuk amal bertindak dan bui mardumu ala memang molo halak naban ulu ima jol manalama ima naban ulu di bagasan dosa jalan dan dobe porsea ima turimata alani di sisi karakter tabu mobi jol manembel jol manalama dan hadung muat laus marhidedo nang dihamu pengantin na dua tutu nunga porsia hamu ima tu dewata jala marhide ha porsia munai nunga mangulu behamu di bagasan holong ni dewata jala marhide holong nasian dewata jala hamu nunga jol manai baru. Jadi molojul mana yang baru so pasti ikondo mangulu di bagasan holong nasian dewata alai usukku maju Tuhanmu pengantin apalagi dia maksian juga teh anju barulian si hombing holong doroha minang holong doroha mamang tuinang holong tutu do holong ama bukti na holong roha tuinang baik kompotongan tininangon do sogotan da holong roha ado holong roha alana dan boy holongi holang selatan
alai bolongi ikut tarida sia papahe jala marhiti sianido nagabe patar nagabe mangulu hamu di bagasa jolma naibar unang do didok hamu holong noha tarlumu binang tuinango HP secara kenyataan tidak sesuai dengan fakta. Jalarona sida mandapotong bagas coromo inalaho manjalo pasu-pasu nasyako alani marhide hodo ali Jehovah dina pajongcokon pardonga saripion dina sida alani homa ali Tuhan nang najongjong nang di keluarga nasida jalo homa ali Tuhan nagabe partano batuan nasida asa marhide ali Tuhan boy uli doho dengkan tarlumu wima nang di rumah tangga nasida di bagasan dame do holong nasyako jala mangulu nasida di bagasan hasitongan suang soni doho di bagasan hati goran nasyako laos marhiti ali Tuhan nang di bagasan tikio dinalahu mulak pehamian do sia tonga-tonga di bagas coromo toktong do peli Tuhan uduton nami na hombar imatu adat habatakon nami alani ali Jehovah homa toktong namandongani terlumu bima nang dihasuto parana do parburu uka maroha do pikiran nasida asa marhiti ulaun unjuk nang dibagasa sadario boy mardalan doho enggal jala marhiti uloni ali Tuhan jala marsangak maho nang dihara jamni atau ngali Jehovah saha tutangamu ma daging doho tondinami marhiti-hiti Yesus Kristus samartang yang Tuhan. Amin. Saras 60 ayat 2 1 ayat 7. majolo hatane di bata pinabua ni hatana dung betopa di bata jolmai hidup ibana ma dang dengga sesada bawai punju ubahe ma ibana sada buru-buru pangurubi
bahen akupna dung dibuat dewata sadarusuk sian bawai menjadi hon buru-buru dungi dipasu-pasu ma nasida. Atau na pinadumo di debata dang jadi serangan jalma songorondo di dok hata di debata tu bawai hamu akka bawang haholongi hamu ma perdibutam nabi songon Kristus na makaholongi huriai jala mangalehon diri na humokoksa dibaheni ia mamudai hamu tunasida unak kamu marimas ikon malo hamu mandongani nasida sangat bahe kamu nasida songondongan panean di hamuluan nasora sudah songonondo dido ni debata tuaka buru-burui hamu akka buru-buru uloi hamu mahata di bawah munabe songo pangoloy muna di tuhamu ai bawa hidup ulu ni pati hutana songon Kristus ulu ni huriai ikon botor porman toman mardongan halambohon dohot hamenahon ditondi parangi di buru-burui imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma atong di hamuna dua ima sianju parulian si hobi dohot oroan si unika buru nababan parangeo kamu ma hata di debata masih banguninian jala masih sia mahamu saluhu riting niroha muruk rimas panunggahion do pangicakioni dau mei sia kamu dungi dame nasian debata ima mangarajai rohamuna jala saluhut nabi nahimuna marhide-hide hata malang pambahenan toktong mai marhide-hide buat ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulong muna atau dunga dibigi hamu hata ni debata taring waturu patronga sarepian ni halat Kristen namanukum ma'au nuai diho ali pangoli anju parulian si hobi olo doho maka jokot di jolo ni debata na umboto saluhut do di jolo ni akadongan na pumudi huriaon di pangidoro hamdo yukina boru na baban na nirikmon gabedo kasaribe olo doho maka holong ibana sian nasa roham dohut na mangulah sian nasa gogum uhut marparange nagadia rap dohut ibana olo doho mangajuan ju ibana tung sura marhagaleo manang humurang parangena jalan nasotupa paulahomu manang tadi konomu ibana paima disirang hamati akan musogot molonong sadaro hamangoloi saluhuknai alusi masyan iya siroha naulo doa sen pagumi debata au mangulau salurna namalukun dohot diho alina yukina buru nababan naniririk ni anju parulian si hombi bahendongan nasaribe na olo doho makadong jokon di jolo ni debata na umboto saluhut do di jolo ni akadongan na pumudi huriaot di pangidoro hamdo yugi anju parulian si hombing naniririk mo gabe sinondukmu olo doho makaholong ibana sian nasaroham jala mat pangalaho nature maradopon ibana
dohok marparangan abadia, pabuang halak kristeko, jalan asatukan mangiloloko, manang tadi konomu ibana, paima disirang hamati akamu sogot, molonong sadaro hamang uloi saluhuk nai, alu sima sian iya seni roham. Coba sekali lagi pengantin tes sekali lagi. Bentar. Action aja, action. Yang cowok mundur sedikit itu. Action aja. Ya, udah. Dewata doa membon hatana Tuhamu, mar hide goa di dewata ama, do goa ni anak Tuhan Yesus Kristus, do goa ni to di purbadia, na pinadomu di dewata, dan jadi siraman di jokma. Amin. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata mahamu, di sondakko Tuhan debata mabohina Tuhamu, jala saya si maruhana midahamu, di dopakko Tuhan debata mabohina Tuhamu, jala di pasar homadamena ganuk nakuton di punabe. Amin. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung nunga di Jowo dongan namion laho pajongjong patronga saripioni songon naniatur ni hata takas do diundukon nasida asagabi sale nasida di parohaut gugu nang pamikirion di ngulu pat saripioni patoktong madi nasida dame do holong niroha nasiakko asa sadana sida nang dilas niroha do di parukilo naro tunasida pahot ma pasu-pasu padronga sarepio na nilehomi tunasida asa unang sirang nasida iya so sinirang ni hamatean saya ramoti jala perbadiai manasida marhidi-hidi tondim asa manoktong nasida mahaporseao jala marpos niroha tuho sian nama muka sa rodi ujung ni pat sarepioni sai tangi homma adi di Tuhan debata tang yang namyo ala ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kundul mahamu. 50 siang ayat sada las disomma hita papungu pilihan. Pancak konomuna di Kristus Yesus Tuhani songodi mahamu marparange ibagasan ibana Saya dipargogoi jala diparbisuki suam di bata mahami merdehite so dipargadia satu paun dos mangulawan saulut nai menginjang khodo haroron ni pasu-pasu do sileleon ro dia kadinggan bahasa na moliutus moliate mo sombo kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngulunami upasat kami matu hodo rinami nang sia na niluhum Tuhan sejalo mai gabi pilin na khusus dari rupamu asi maroham saya pasu-pasu mapilin na upasat kami tuho asa huparasya kami lah patimbulkon harajomu di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion buhay marohanami magtitihiti tondim na badi asalam patag wida jala pupoto kami gudang ni selulehom mo di kami saya jari mahami asalam gir-gir kami dok muliate tuho uhud pasahat pilihan nami dalam laku pasangapon ho mar hide-hide Yesus Kristus Tuhan nami.
Amen. Rahmahita mangilu tangiang ali amanami. Ali amanami na pinalabinja sa pinagbalia maluamo sa iyo mahadyaw sa iyo mahadyaw sa Diyos sa iyo mahadyaw sa sana unahan hindi pamahina kaluahan siya paro ay holo na madyaw Diyos haluhul roya sana kesalili dirinda. Amin. Jalo hamoma paso-paso na siyang amata de bata. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran itu di purbadia ma. Imana mangaramoti dohot nama masu-masu hamu. Olat nyo roli saliling ni lilingna. Amin. Oh
dia na dulu. Oh dah cuma asal siadum mula topa siadum mula jadi pada mengagut tak somba las padu muda mula-mula juga tak mula-mula. Dengan metong bayron tubidang di pikat pasok. Amiling mga liat hasuhutan markas yobik. Agiat matong amat tani bata na mamasok-masok ulaw kasadaryo. Pwede mga undang liat-liatin. Di Batak. Jadi oke di Hamuna amang boru nami, na boru nami, bere nami. Terus kok merasa kami semua saat kami Tuhan. Jadi oke. Kamu Raja di hula-hula nami di nang marulupuluk dari nang terdita di bapatak debata
balgani kolong na pungita lumubina pahamu hula-hula nami ima marhite-hite di nausingkop Majalo pasu-pasu perbagaso tulang nami do na tulang nami di siktion marhitima takas akaraja nabi raja de hula-hula asa takas anak iraja takas inata soribada tulang nami nang na tulang nami nung takas di pandar aku raja nami raja di hula-hula nami nang tulang nami ido tulang namamu suara di musik uning-uningan ima suara natio asa tung tio persaulian tio nang panggabi jak koronihita lumubima na tulang nami tu dikero marite marung takas diuduk ni si majujungmu disopa di tanganmu tomak tade barta asa tung di pasahap kodi lasiro dia kabiur lasiro dia sangapon di situ punya anak di situ boni boru di tulang nak tulang tu dikira pasu-pasu di makta di bata marite ima dirami di son hanya nak kombo boru musa lukna boru bere ibe bere sudena siapa napa sogi nang tinggal na di salambor mungatun narolo polo dan getok dinami marite ima karaja nami raja di bula-bula nung ngaras rohan nami nang mangulup pemahami marite di rasi rohani asapuk sadara uli sadara dekan akaraja nami raja di bula-bula kalau untuk songot dia penong jalan nami marsoba kamu dan natuis nami dan nahuli nami kalau untuk namar huli kami di rohamu tagi aku kamu tuh amat tadi bata satu pui tu jagarra cuma agar siapa yang nami sano pui baru nami tu marsogot kamu marhitema karaja nami raja ulala lasrohani badanmu lasrohani todimu tagi aku kamu hanya kagelemu asal aku sadana itu pula kebagaimana di bulu zaron nami tu dikenro soni mahata nami marhitema anak namaro nami dinang breeding hula-hula nami di bagasan tikjon dina mangolokon tulang nami kami pe hula-hula na asang kiat tangi nang majak ku badan majak ku pertondon ni tulang tikjon asa manotor asa tulia ka pangkabian dia nang paroran dihami lungo bimadi hula-hula nami benda mama godang liati asal dia to kami jodoh to nabi soalnya bapak doa nabi tadi permusik kami oh las Sigur. Aku kira. Lalu mana? Terusin sama Ronda. Oh, tahu anda tahu. Lihat kamu masuk ini, kamu masuk ini.